Ku Japani kuli malo otchedwa Shingo, amapezeka ku chigawo cha kumpoto. Kumeneko kuli muziyamu komanso manda Yesu Khristu. Anthu aku Japani amatiuza kuti Yesu sanapachikidwe pa mtanda, akuti amene anaphedwa uja ndi ng'ono wake wotchedwa Isukiri. Iwo amanena kuti pamene Yesu amasakidwa ndi anthu ku Yudeya, anathawa kuwabisala kumpoto kwa dziko la Japani. Atafika kumeneko anakwatira mkazi, amalima mpunga, komanso anayenda atatu. Yesu Khristu anakhala ku Japani nthawi yayitali, ndipo anamwalira ali ndi zaka 106. Panopa mukapita ku Shingo, Northern Japan, mukapeza manda amene anthu akumeneko amatiuza kuti muli mafupa a Yesu Khristu. Nawonso Asilamu amakana ponena kuti Yesu Khristu sanafere pa mtanda. Mukawerenga Korani 4 kuyambira 157 mpaka 158 amatiuza kuti Yesu anapita kumwamba bwinobwino, osati mochita kuphedwa. Akhristu amanena kuti Yesu anaphedwa lachisanu pa 3 April 33 AD. Good Friday ndi tsiku lokumbukira imfa imeneyi. Pali anthu ambiri amene anatengapo gawo pa imfa ya Yesu Khristu. Kodi zinawathera bwanji? Cassius Longini ndi msilikali amene anabaya Yesu pachifuwa. Dzina la mkulu ameneyu linatchulidwa m'buku la Nicodemus. Buku limeneli la Nicodemus linkapezeka m'Baibulo kalekale, koma panopa analipanga bani kuti muyang'ane buku limenelija la Baibulo simupezamo buku lotchedwa Nicodemus. Koma kalekalero munali buku limene muja lotchedwa Nicodemus, ndiye mmenemo munatchulidwa dzina limeneli Cassius Longini, amene ndi msilikali amene anabaya Yesu pachifuwa. Atatenga gawo pa imfa imeneyi, Cassius Longini analapa ndi kukhala Mkhristu. Pachifukwachi Aroma sanakondwere naye, anammanga, pomaliza anamupha pomudula mutu. Pilato anali gavana wa Yudeya, ndi amene anaamula kuti Yesu Khristu aphedwe. Yohane 19 verse 1 mpaka 6. Patsogolo pake Yesu ataphedwa, Pilato anachotsedwa ntchito nkubwera ku Itali. Pamene anali kumeneko, chifukwa cha mavuto amene amakumana nawo, Pilato anadzipha, ndipo mtembo wake unaponyedwa mu mtsinje wotchedwa Tiber. Nayenso mkulu wa Ayuda, Josefe Kayafa, anatenganso gawo pa imfa ya Yesu. Patsogolo pake analakwira Roma, ndipo anamponyera pa nyanja kuti afe. Akakhala Yudasi Iskarioti anadzimangirira, komanso Simoni Petro anachita kuphedwa ndi King Nero. 64 AD Simoni Petro ankalalikira mawu a Mulungu, anatembenuka mtima ndi kukhala Mkhristu. Mu nthawi imeneyi mafumu a Chiroma ankalesa Chikhristu, ndipo anammanga ndi kukatsekera ku ndende. Mapeto ake anamukhoma pa mtanda ndi kumupha.